Halo teman-teman, setelah pesawat terpasang dengan benar, kanopi kanan kiri, kedua siripnya dan tulang juga pengaitnya. Pertama, pesawat ini kalau diterbangkan pasti dia akan cenderung liar. Kita coba. Nah, karenanya kita akan mengkondisikan pesawat ini sirip kita paksa belok kiri, dengan cara ditekan-tekan. Ya, sebelah sini juga. Terus ekor sebelah kanan. Nah, setelah itu baru kita coba lagi.